pa no quererte. Yeah. Yay! Hello, hello mga kabangbang! Good morning, good sa inyong tanan. And of course, it's a super duper bright Sunday today. I'm very happy kay upod ko subong ang akon nga pinablos. Yay! And we are here at Dente. And for today's vlog, I let Moniz, no? Siya mapili sa akon nga kaunon subong kadamo-damo sa ating choices diri. Diba? No? So, syempre, napudlayan mo na ako magpanungdong kung ano ay hanang namit na pagkaon. Di para hindi na ako mapudlayan, siya na lang ang mapili sa pagkaon ni akon kanon. So, ready na ka? Ready ka na? Ready! Yeah! Let's go! Ano kayo mo gusto nga pasta? Ay, penny, linguine, and then macaroni. Yay! Mga kabangbang arena ang aton nga plate. So, ginkuha na ko ni Moniz sang shells. We got here shells, chop suey, and of course, ang aton nga rice. So, Nis nga amo ning imo ginpili para kay Bingbing, Nis? Because it's healthy for you. Wow, thank you so much. Gusto mo gid maging healthy si Bingbing? Yes. Wow, nga amat gusto mo maging healthy si Bingbing? Kasi si Bingbing is strong. Wow! Yay! Thank you so much for choosing healthy foods kit para kay Bingbing. So, ready ka na magkaon? Ready. Ready! Alright! Mukbangers! Yay! Cheers to you all! And once again, happy third year anniversary to all of you mga kabang. Makakalain nyo yun, no? And there you go. I'm inviting you all. If mag-celebrate ka mo sa mga milestones sa inyong life, pwede gid ka mo diri kakadto sa may Dente. Diri, lapit lang gid sa tubang ko is ang Smallville 21. Across lang gid siya sa Dente. And of course, diri sa left side ko, pakadto na dito siya sa Atria, sa may Seda Hotel nga area. There you go. Ginpadayat gid ako ni Moniz. Hindi ko ginamakaya kagina. Nagkuha ko sa aton nga pang dessert ang ilang macaroni salad. There you go. Let's see. Hindi siya muna katamis. Saktuhan lang gid siya. Kag nami kay may ara nga onion ang ilang macaroni salad. So, macaroni salad. Thank you so much everyone. Ano yung bili mo sila? Thank you. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindutang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!